Ano ani thani o kok swngnani bagwi. Tabuk je ang bahaino nugo social media rogo tabuk script no twi kok banglaiwi Devanagari baksa naio, baksa khe Roman script naio, abo hai rok khlaiwi nukha. Hwnkhe a jaga o ang bo kisa khoroksa ang bo bwsano twiwi, tam hwnai sikla soktwi sokya twi phuruni simi no bwsano twi andolon khlai phaimani ba. Hwnkhe aboni bagwi ani bo sathai tongo kisa o dophani je kok no twiwi. Hwnkhe asole tabuk je bwsano twi borok rok kok banglai tongo. Tabuk abo idaning se banglaio. Agi o jephuru chini bwsa rok jephuru tisajakya, develop wngjakya, eba o bwsano uansuknai kwrwi, kok sanai kwrwi, aphuru hwnkhe obo siring siring no tongo, kunu wngkha wngya. Hwnkhe o bwsa je tabuk chini borok rok jotono tabuk sichawi phaimani jora. Tabuk o je internet.com ni jug phai sok paikha, o .com bai khachik laiwi batai laiwi tongmani jora tabuk. Hwnkhe o jorao chwng uansugwi naikha hwnkhe, tabuk borok rok baksa khe swkango hwnkha hwnkhe chwng abo bahaino kok banglaiwi, tabuk swk jora chini abo jagao thangmaya. Agio hwnkhe tamo wnglaikha, Bangla script bai Roman script hwnlai kok banglai wngkha. Abo kok bangmang, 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 bangmang CPM sorkar tongphuru, aphuru Bhasha Commission hwnwi borok khoroksano tubui phaikha Pabitra Sarkar. Pabitra Sarkar no Bhasha Commission tubui phaikhe chini borok rok bo baksa hwnkhe kha baijak baikha a jorao. Tamni bagwi hwnkhe khoroksa wanjwi bosongni borok chini o bwsano twiwi je research khainani phaikha. Hwnkhe o jagao bini je bini baidho khlaino kok salangano hwnwi borok rok aphuru jotono kha baijak baikha. Phiya ba bono je uansugwi tubunai rok bo borok uansugwi tubuma hwnkhe abo Bangla script no no chwngno jesa khe phano jor jobordosti khlaiwi abono gosirwi nanani, abono kaisa recognize khlai nanani bagwi sorkar ni tongnai borok rok bo haino abono tubui phaikha. Phiya ba Pabitra Sarkar jephuru phaiwi chini Tripura hao joto Tiprasa rokni thani ono bising bising thangwi bo research khaikha, tei borok lukurokni motamot nakha, bo aikhorno twi, bo aikhorno hamjak kuk hwnwi. Hinkhe aphuru 75% no chini borok rok Roman script eba Ingreji aikhorno twiwi kok sakha obono hwnwi. Hinkhe sorkarni thani o je Pabitra Sarkar, bo o je bini research ni wngkono bo submit khlaijakha, a jagao jeta maximum borok rokno o je Roman script no hamjago hwnwi aphuru submit khlai kwlang thangkha. Phiya kwlango hwnphano sorkar aswk jora kolokma romwi CPM sorkar chawi thangkha. A je Bhasha Commission, abo chini jeta Kokborok sanai rokni maximum percentage ekoni bisingo Roman script ni phaisingo dabukjak hwnwi sawi manmani yagulo phano abono kaisa bwsa, tam hwnai saklai riya, jeta obono wngnai hwnwi saklai riya, tabuk swk jora a birma. Chwng tabuk a CPM sorkar baiwi tabuk BJP sorkar phaiokha, tabuk hwnkhe kaisa kwtal kok khwnaokha. Tabuk abo Bangla script bai bo wngya, Roman script bai bo wngya, hwnkhe tabuk abo Devanagari script bai se wngsinai hwnwi salai tonglaiokha. Ang obono uanao o dopharokno, borok janija je rajniti khaio, a rajniti bodolni je leader rok, kotor leader rok je dagimani, a dagimung baino nini dopha wngko kwlwknani, nini dopha chasanani, aborok mungsa uansukyawino borokni muchung twi khlaiwi kok sao, abo hai khe nukjago. Tabuk oro o chwng nukha Doctor Atul ni kokno, tei chini MLA Rampodo ni kokno, Rampodo Jamatia ni kokno nai naikha hwnkhe borok Devanagari ni kokno no borok sao, tei abono jesa khe phano Kokborok ni bagwi Devanagari script no bebohar khainani bagwi sao. Chwng sanani thangkha hwnkhe ang khai Doctor Atul no bo kisa sanani muchungo. Doctor Atul bwswk jora tei dophani bagwi tan tong kwrwi, bini je tongmung chamung joto bini wngkha ono sijago. Bahai hwnkha hwnkhe ang obo kaisa kok ma khurchanai chaya tongkha ano joto nakar jabai di. Ang North East ni kaisa program aphuru Indira Gandhi Manav Sangrahalaya hinwi kaisa jaga tongo, aro o kaisa mela wngkha. A mela ni je wngkha udbodhok songit rwnai hinkha hinkhe aphuru ani group no ma rwo, ang no rwo Kokborok bai. Hinkhe aphuru bahaino o Kokborok no twiwi jeta ang Assam ni wngwi thango phiya ba aphuru. Karon Tripura ni wngwi ang sujuk manya aro o ang Assam ni wngwi thangkha. Thangwi aro bahaino kok banglaikha, Assam ni borok phaidai bahai khe Kokborok bai khlaiwi kaisa abo wngkha khlai rwi man hwnwi kok banglaikha. Hinkhe abono karwibo, abo amtwi khe pai thangmani yagulo chini Doctor Atul bo haino aphuru ang bai phai malai phaikha, bo malai phaima khe obo se jeta ani aro o rwchapmung borok rwchapnai tongnai rokno recording khlai narwknani hwnwi bo aphuru angno sa phaikha, sa phaiwi ang sakha khlai narwkdi hwnwi. Hinkhe bini bihik bo haino phaio, Madhabi bo. Ang bono saka bo wngkoni mekhla kanjak. Hinkhe ang bono saka, "Nwng khoroksa tumungno Kokborokni bagwi aswkno tan tongo hinkhe nini kanmung chumung bo nwng tan tongnani nango," hinwi saka. Hinkhe tan tong bwle hinwi bo sao. Ang bono saka, "Tan tongo hinkhe nwng tangwi khoroksa Tiprajwk o jaga sinai nuknai wngwi nwng rignai borok kanya wng," hinwi bono saka. Bo sao rignai borok manthokya. Ang logi logi bono saka rignai borok nwng tumungno kannani ichha no tongo hinkhe tabuk oro mela choli tongo, North East ni mela, protekta wngkha ono stall ono rignai borok tongo. Arunachal ni rignai rok bai chini rignai rok ekdom solsugo, je chini oroni borok rok tagwi kanlaimani a rignai bai kisisa phano her pher kwrwi belai khe solaio. Hinkhe ang bono saka, "Nwng tumungno ichha tongkhai, dophani bagwi tan tongkhai, nwng o rignai oro pai narwgwi mano, bwswk painani nwng," hinwi saka. Tabuk a borok rok dophani bagwi, bwsani bagwi borok tan tongo, bwsani bagwi bongni bwkhao sotonjago hwnwi borok Devanagari no tabuk o jagao bo chap rwui, mane tamni sotonwi borokno singklegwi thepaui rwnani naio. Ang obo se sana muchungo tabuk o dot com ni jugo, tabuk Google se tabuk saui rwo, bwsano nwng tabuk Bangla bai kok saka hinkhe, alka bwsa nwng manya hinkhe, nwng romdi Chinese bwsa bai nwng kok sana nang tongo. Nwng Bangla bai kok sama se, a Google Chinese bai khlai translate khlai sompurno kok saui rwo. Nwng tabuk abo hai khlai no Bangla bai nwng kok samani se English translate khai srai srai English saui rwo. Tabuk a jug o Kokborok kokthai hinwi hinmani bo obo chini bwkhao simi narwkma bai. Tabuk biswni je hayungni je haktorni borok rok tabuk Kokborokno swrwngnani bagwi chaitok laio, borok bo haino swrwngna muchungjago. Chwng, ang sai manmani jora twi tabuk Kanchanpurni Twisama kamini khoroksa chini takhuk, bumung khe kisa pok tongkha, bo Thailand o Kokborok phwrwngwi tongo tabuk. Bo Thailand o chakri mankha, tei Thailand ni borok rokno bo Kokborok phwrwng phwrwngwi YouTube rogo nuk nugo. Abono karwi bo tei kaisa country, twma country jani wngkha, aro bo haino chini borok rok Kokborok phwrwngo, a country ni borok rokno. Phwrwngwi borok Kokborok salai tonglaio. A jug tabuk swrwnglainani jug. Hinkhe o jugo nwng swrai swrai Thailand o bo khoroksa thango hwnwi phano thangwi mano hwnwi phwrwngkha. Kintu thangwi manya hinphano Kokborokno phwrwngnani tabuk o dot com ni jugo subida tongo, Google saui rwo. Tabuk a Google no tumungno Google ni kokno sanani thangkha hinkhe tabuk nwng to nwng kaisa bwsa swinani hinkhe tabuk chini o wngkha bai Roman script hinkhe borok rok kirijakma hai wngo, Ingreji aikhor bai hinwi sachiwano. O Ingreji aikhor bai nini Kokborokno type khaiwi tabuk nwng rwkha hinkhe no abo tabuk wngnani thangwi tongo chini bo haino. Hinkhe type khaiwi nwng rwkha hinkhe no abo translate khaiwi nwng prithibini je kunu bwsa jaga kwbangma bwsa tongo, a bwsa o rwkha no translate wngwi thangnai. Tabuk nwng Devanagari ni kokno sao, nini a Devanagari ni kokthai kwtal phaiyano nini wngkha script. O script bai type khaima bai a language jeta translate wng thangmani a subida chini thani phaiglak. Tei kaisa hwnkhe nini o Devanagari no swrwngnani se tabuk jora kolokma nang thango granai, abo tabuk se chengnani. Hwnkhe tabuk jehetu chini script tabuk kwrwi, agi o chwng nugo, Rajmala rogo nugo, chini script agi Kokborok script tongo. Jemon, Rajmala no swinai agi Durbalendu Chontai borok swio hwnwi chwng wngkha Rajmala rogo mano. Tei borok Kokborok kokthai bai swikha. A Kokborok kokthai bai abono Sanskrit o translate khaijakha. Sanskrit ni je Kali Krishna Sen bo 1931 ni kaisa Ditiyo Lohor abo a jaga nukha Sanskrit ni Bangla o translate khaijakha. Tabuk Bangla ni Rajmala, Bangla bai kok chwng poriwi mano, manthogo abo, tei agio bahaino Bangla bai swi kwlangkha. Kintu o je Rajmala, obo bahaino puila Kokborok bai swijago hwnwi chwng Rajmala rokni mote khe saiman mankha. Tabuk a script no sanani thangkha hwnkhe, abo aswk jora kolokma a script bomtwi jani wng tongkha chwng to saimanliya. Kaisa muitu mano 1985 86 wngkhana abo. Mokoni Boloram Thakur o school o waisa chwngno Olindrolal Tripura bo kaisa seminar khaiwi o Kokborokni script rokno chwngno phunuk langkha tei bo swnamani akorok kaham kokno. Phiyaba abo boi potre swijagwi thangliya. Tamni bagwi hinkha hwnkhe abo jeta o Bangla script, Roman script hwnwi kok bangwi phaimang phaimangno aborokno jeta boi akare swnamnani abo manliya wngwi thangkha ta. Tabuk kok mani abole kahamno. Tei Devanagari script phano hwnton, abo bai khlaina hinma bo, abo bo kahamno. Phiyaba tabuk chwng jorano naisigwi naikha hwnkhe, chini o dopharokno a jora tabuk tei chwngno jora rwliya ta kasamani jorao. Hwnkhe aboni bagwino ang naimani hwnkha hwnkhe, chwng o Roman script bai swikhe eba Ingraji aikhor bai swikhe Kokborokno je kuchuk hache khlai twlangna nangmani abo jotono khlai thogo. Hwnkhe aboni bagwino chwrairok bahaino Ingraji kaisa swrwngkhaino se abo bo swrwngjak tei wng thangkha, Kokborokni alada tei swrwngna nangliya. Karon tabuk to jotono English, English jotono porio, tei English medium school o mamano borok rok rwktharo. Sudu English medium ya, Bangla medium o porio, hwnphano English to kaisa alada subject no tongo. Hinkhe o English no swrwngwi paikha hwnkhe no Kokborokni bagwi alada tei swrwngna nangliya ta, Kokborok script hwnwi. Hinkhe belai khe obo chini borok rok belai khe wngkha kepleng wngo. Hinkhe o English aikhor swrwngmani bisingtwi khlaino Kokborok bo swrai swrai khe bo swi bo mankha, jesa phano khlai mankha. Hinkhe aboni bagwino chwng tabuk naima hinkhe o je Kokborok Ingraji aikhor bai swijakmani obo kwtal ya. Kaisa abo sakni script hai khlaino borok rok jotono bwkhao habwi thangbaikha chini dopharokni. Hinkhe jora kolokma romwino swikriti manya hinphano sorkar babe abono gosiwi naiya hinphano je Roman script bai swilaimani chini dopharok tabuk swk jora, jora kolokma romwi swilaio, tei porinani bo belai khe tongo, subida tongo. Abo hai khlai tabuk wng phaio. O jorao chwng aswksa kasawi tongmani jorao tumungno tei waisa jodino Devanagari script ni o jagao chini dopharokno ri rwkha hwnkhe, abo chini o Kokborok bai kaisa swraimung hai, hamthani baicholangnai hinwi hinma hai se wngsinai. Hamchawi phaimani jagao abo baichowi thangsinai, baiwi chowi thangsinai hinmani kok ta. Aboni bagwino ang khai a Devanagari script no jukti jukto babe ang chajago hinwi hinphano, ang kono Devanagari script no ang tabukno chini dophao abo tichogwi tubunani abo usit ya. Ang naio, ang sakni naima hwnkha hwnkhe Roman script no chini subida, chwng abo ha sakani jesa borok rokno phano chwng abo phwrwngnani chini subida tongo, hwnkhe tei swinani bo subida tongo. Aboni bagwino o tam hwnai Roman script baino chini dopharok swinani khainani thangkha hwnkha hwnkhe ang abono no jotoni slai kha phuro. Hwnkhe oro o kok bo sanani muchungo chwng tam hwnai Bangla script bai bo chini Kokborok choliwi phaikha. Kintu o Bangla script bai swina thangtani kwbangma chini kebengmung phaio. Bahai khe hwnkhe w hwnwi hwnmani jagao jemon tw hwnwi hwnmani jaga o tw no chwng tubui manya. Hwnkhe chini Kokborok bo to w amtwi rok, hwnkhe wng abo hai rok mamang kwbangma sobdo tongo. A sobdo rokno Bangla bai hwnkha hwnkhe tubunani belai kheno wngkha wngya, subida wngya wngo. Hwnkhe phiyaba Ingraji bai hwnkhe chwng jesa khe phano swrai swrai khlaiwi je muchungma hai khlaiwi abono chwng swiwi khaiwi tong mano. Hwnkhe jotono bobo bujilaio. Hwnkhe aboni bagwino ang naimani hwnkhe o Devanagari wngyawi tabuk je ang Doctor Atul kono koinani muchungo nwng a Devanagari hwnyawi tabuk Kokborokno Roman script bai khlaiwi no nwng a jagao no bwkha rwkha hwnkhe jotoni slai chawano. Tamni bagwi hwnkhe nwng khoroksa Devanagari hamjakmani bagwi ani lokho lokho ani Tiprasa hayungo tabuk pirjak ani Tiprasa, o Tiprasa rokni hamari hamthani baichowi thangnai. Aboni bagwino nwng o hamthani baichoriyawi hamsawi lok sanani jora se nwng rwjajadi hwnwi ang khai nini thani o koio. Hinkhe side kaisa bujima bai wngya, jottono uansugwino ma khlainai. Hinkhe Kokborok research re tabuk ang Doctor Otul no bahaino swngnani muchungo, nwng Kokborok research re buphuru simi khaikha ba? Kaisa kok. Tei kaisa kok hinkhe nwng khoroksa medical officer. Nini medical ni samung bai se nwng pailaiya. Hwnkha hinkhe Kokborok no gobesona khlainani nwng buphuru jora rwui mankha ba? Tabuk Kokborok no jotto chini dophani borok rok je wngkonai rok, kha gwnang borok rok tabuk bo research khai tongo, Kokborok no research khaio, tai swinai khainai rok bo tabuk bangwi phaio. Hwnkhe tabuk chwng jeta wngna nangmani jagao sogwi sukya hinphano chini borok rok jotono khachik khabrum khlai tabuk swinai khainai rok bo haino tabukni bisingo chwng phaimani nugo. Tumungno obo a script rok change wngwi thangkha hwnkhe o je swinai khainai phaimani obo kwchawi thangnai, hwnkhe chini basa bo haino kwchawi thangnai. Aboni bagwino ang jotoni phaichingno koboknani muchungo. Norok jotono Roman script ni bwkhao no norok jotono support khaijabaidi. Chwng abo baino chini o dophao kok lam salainani tei lukurokno kubuni dopharokno kok phwrwngnani chwng abo subida tongo. Aboni bagwi chwng omo bagwi chwng Roman script no naio tai obono no jotono support khaijabaidi hinwi ang koi. Aswkno kok to kwbangma sanani tongo, aswk saliyawi ang aswk kokno sasiwa. Ang Roman script no nai.